Obwansu bw'omuguzi. Omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Murilia ondizi TV bwakire buya boka soa ime yomoroberio bwensa kia turoyo mo turababere litukone riti chigatatu chitariki emerongo ebere ne mo amatukone ndete kumnyoka kigima umuchenye wa gatano na gatatu mwaka wechirubere ne merongo ebere nainye andonsi ase ototengerete kikoigura maliogia ya bera soa embeo manyanga omoroberio no moroberio bwensa kia obeire gogo chaka bene omoroberio ogochera keritukolie wiki uchaka Jumatatu goika Ijumaa chinsa niko minebere chiamambi goika chinsa isato chiamambi ase tokuba togosanga naye entunde ntanga nitwamulekera ayaberega kwenekibwa entunde akabere twamulekera ensemeria ya magazeti n'entunda ya gathobu na butambe twasanga n'abageni baito amashabiki itokorwa ase county ya Kisii ebunge ya kitutu chache South kitutu chache North nyalibali chache nyalibali Masaba bobasi bonchari South Mugirango mwensi soa ime yomoroberio bwensakia amashabiki ito korwa ase county area ya Nyamira West Mugirango North Mugirango borabu kitutu Masaba mwensi na berenko balende bene ase imambi jabono sari kweba mashabiki tukorwa ase chinsemo chireisiko yorogongo urwagusi anemono chikaunti chito bage kaine bose chito sinyaine buna area ya Migori Homa Bay Kericho Bomet ni chikaunti chinde swa mwenzi ime yomoroberio obwensa kia omochiorio na kurundu watamashabiki ya mangi kigima tobane bene ase omoroberio oyo imambi ya abono tukwamboka ikasumo chomonene wense echo ya Kenya Nairobi City mwensi tawito kwa nevene ase imambi ya bono tokwambuka goika chinse chiri chia ngombo wose chinse chiria chia Michael mwensi tawito kwa nevene ase bakora wa nerisha bikreto enamba AMO Kennedy Gisemba umuchorio Dallas Texas ntomobwate Elvis Omboto yoto wakilisha ase enchira ya abene towika aso seria ya Canada ntomobwate Shem Keburi oyo wakilisha ase enchira ere engia kigima kikoigura maliogia ya asoire ase embeo manyango muroberi bwensakia obeire gogo chaka bene ase balia mukuya ni bene asoko genda ase emeremo ni gotokubata binga mentaka liogino eno mwanchi oliogo abega koigwa ayitoenda tegosanga emambi yabono no ena abana mbarora nyore n'umunge na bagotandire bali kuboka eyo bubisi nakoenga mentaka liogi kandizi TV ukiba igure liogieri muntu tayora enda korara chitoro nchiri gocha echiko butokera abunga ka asenge njo amangana tokukwana iga namangana amanzu amangana wancha ama yoko gacha naboigo amangana yoko kinia kurwa sekerenge kemoika asekerengo kende litera nkoro kwa job maangi nokwene kinga chibichechi boigo na maliogi abera oikera asenchira yobo ikiranu nere abigala nyanchama na inseria na nkoro kwa Kerubo Frida mwanchi murigelia ni mambingi anaende tokumira na asembe onogo semere kwa nga kwa veire goko voka buya ngobete kogotwara obotkobole obuyago ikabono iga astokumira na sumuro bilibwensa kya bono mambeli ndete tokukumanyia nare yagende tokokolekana asense icho ya Kenya mwanchi murigelia tokokwaliga ni bene ekeralire litkoria Jumatano togochengera abasubati emambe yabonega sanga nendo tomanyenga mosubati kyorio gochengera aseli tukolia rero so asensemerie mitandao asensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemeria YouTube Ndizi TV News website www.ndizitv.net pine location yago tumanya soko bwatia omorobel koru emambia yabonega manchumuligelia ekeromete gitukeligalia Jumatano
nigo tugukwanira amang'ana arengete chisemi ase mambe yabono iga turabe tugusanga no mugeni ntase studio irinde gukwanira ng'a betugochinguma ng'a aborokia nkogoseri bale oko ogotwara umugiro korende tumetenga chiskuru go chake weekend chakire kwigora kire ntarato kumanya ng'a kiaborokia bero beretingo chakabara umugira abana goenda bali gotigara isiko igonye kogende tugotubwatie mambe yabono iga ayonsindo chikoba tugusanga kirarage ensa eyemo nenusu yabono mambia kono mwanchi mulielia nganchire ndakwa ekebungo kielituko bunage koletwa sure no murubiryo wensakia ekebungo kielituko mwanchi mulielia nigo gekorokorwa ase egetabu kia Yohana yelitangania basoma kwaye ibere orochirere ruwaye 23 onde bwensi ogokana omwana atali na ise ere oyo komobera omwana kirori nigare na ise boigo ekyo nekebungo kielituko nakialetirwa sure n'umurubiryo w'ensakia Okuno gosegeto manchu murigeria tokonyora kura segetabu kia Yohana nelirubelia Yohana lilitangani esekero gosoma igetabu ekyo sekebunge kijya kabere ko rugoroge kwanere tegoro yechinga kichomo elio asikondo manchu murigeria egetabu kijya batenga akero chinga kichomo elio kirabe chigoika nigo abantu bali bobolimo barabe bagwesokia nabigo yorabe gakumukana omwana onyasaye oyo tali ange na Yesu iga kero kurigereria ng'a ekibungo kya batatebya ng'a olio orabe gagukana Yesu oinero omuntu bwobolimo korende oyo orabe kagotenena n'omwana Nyasaye nabo igo koba kirori guseko baise oyo nere Nyasara bekakoa ogwanchira igo kune kigesegeto ose ekibungo geito kielituko lialero. Good morning Job bwakire buya Frida kikwa bokire chimbiyambo gete kigima ndochenga nerituko lietichi gatatu kabisa lituko ndochenga liaberio chaka asenchera jabene kulende mbeo nigendete kugusa embe ndete kugusa isika iga kulende ndochenga gingo cha ase studio naranga abamura buna twatebetenga basoka mapema bacha amo bakora emiremamo igendo kyamba ginkongo kyeka nanyora basacha batano bonse babogolete amakombe bagochikolema kuri kana kitondete gosegeta ase mambi yabono nga abantu betume kimogo chamo tige mogo chamo asobya mate buna abasacha abuna abinkora batano ndochenga ninde no kwiginanga bono babiri bakorosi kyombe kyabo kyogocha amuna beta benga nekyombe gechibesa lakini muno obo muboli bwabo no naye no chotware omugondo gwaneti oruburuberwe no matenga ginkorangerio bali tiniko kuligyo yomoyomo ngorangerio yomo bacha bonsirimo bankonya asenjira bene ere biyake gima ekero kororanga abantu bakubwaterana bakora emirimo asobwamo matekera abantu bakora emirimo kerbabwatu bwanchani kulino korokyo bwanchani bali gotakanga oyomo bekagotigara maiga kariya gakebabwate na kubako babagusanga igonere buyo mwanchu murigeria imambe yabono mwaba mugo chamo mwaba mugo sanga kende gyansikiri mabwate Asikondo Frida ni maeta banta banki bakorara igoro nigo omuswada ulia boku mwaka isiko omugavana we county ya Meru ogendret emiswada Frida bantu mbali korara timaitinga ninki abasene tabakali koli okonyo babo chakurumambi baka baika kwanya kole mere mubono kurwe kuruchinza chia mambi mbaka oike chinza chia botu kokati ocha akemere musana mbili oike botu kokati Frida nate metelimo asina kolete nako Ndeti kumanyo manje muri area zida koltre kina na temete kolende ndochenga ama tukabero maite Frida babero akolengane basugumira mia maite nelio konyoranga no bwate chingaki to bwati obwate deadline yo ikira ningana gete konyoranga no nyanga ni project geto bwate busingana geto kani origete ko ikirania yabaga connecting ya gosugumire mpaka engoli kwaba goko keichinza korara kwaba gosuma ono konyoranga ni gotumuka chinsa nkenke no chitaika 10 achitarike 30 anemono genda yo buri abantu bari bacha bakora mangana ya anemono yo edit video kwachire washutirie nyangi kero washutirie nyangi kwanyorenga
nigo ulio kwete enyangie ayiganeti asubwango ata eteko irigere na no muntu kwete chibeza chingia njira tete kumuyi chibija chenyangi ndote to post igo ne uko beteli gwasukuma akonyora ng'abantu bakorara chinsa isato sinsa askonde Frida ngana iyarenge bosendi getikumanya murigerio ndizi tibe mambya bono nigo omugabana bwe county ya Meru Kawira Mwangaza abetega gwa kwa isiko yenkubatikana n'aba senator emerongo ebere na batano nomo gwakanga agendeka aba senator bane bagateba ngayaya aba senator 14 bagateba nga ndundori gwakakura tima etinga nikyura yokonera nene mono ikuringaniye nine ate break ya senseme ya basubati ndoga neti abasubati abanje basoborai akini kolinde bono meta sabasubati bali batano bono babete bagochoro abere G5 bono bono babere 4G 35 sem 5 balenge bono ba katenga ya lenge 6 6 tenga 6Gs okay G6 bono tuabere to korusio yo 5G bono next round bono 2027 oikatoike 10G igontora kumoya lakini kolende engora sana guchiase abamenyi be county eli ya Meru bali balenge bagosira umugavanori mangana makongo kolende Frida kiko iroborai nobo musubati nobo musacha ene kinga kwa beru ikirani obokoreri ntobu ati mabera ngai no musubati korra mabera yaya kiko adora mamocho kalichi kolibwati gwe kene muonera n'abasubati ndanchira te to abunera tu musubati muonera tabasubati ya Frida motagete basubati babaga omete tiango tebi ese county eli ya Meru akero kolengani no nyine county ya Kisii abantu mbabwate notion elinga basubati mbabwenere tibaba soborai ebabumbaite nga ase binyoro abasacha nabo babwate se nakyo konyoranga babiri bakorwaninde mugabana Meru Kawira Mwangaza stintunda isato chingi askolinde Frida ekero ko bagokurirwe igengani ya subagari ekera betega gwakiro chikura abamenyi be county ya Meru baro chinga no musubati yale no musubati olenge njeno jenge kera etuburai ekero kilikiaye maeta anemone kero sona ni amangana yenka ase oburai maeta buno ko bagogosalingana does it mean ekeronde umurai tingonyorera nonye amate yana mabaga yemere mase county ya Meru abumete no muchando chakerete maete ntora kananga ba amate bambanyore mirimo onye bayikira nitie birengo bibwenderete tigabaye gwemeremo naende tigabaye tere a process yerikero umuntu agwetera taringa bayetere ko rumaega naende maete onye gotaite gusalia oburai bwao nilio kunyakoretu mwanchi owo angeange omwanchi otarakora kende kunya kumubura bolinga ewe ikatobora ikanga basemya kakitobwena tekogenjo kugambio na benge kero murai gwense Dr. William Ruto amate nabokwa no mubuli bobisinga moroche na cholega okumbuyo lakini ero kanete neninga batebya bantu nara boli tumukane nachola bawasiri apa Frida buno bakongo gocha kumukwanira bobisi bokongo lakini kero mubeka tene ni mono okora kana kende genzo okora umusubati nero ukora usumusati ne ukora koranga abu no bakongo bocha bwacha akina abya kabere ko rukare egasi toiro maite ngochere ikomwelyo ego abantu mbagwenete batumikaliba galire baire bali tumikabuya Frida tina gotebi umusubati naro obwatu mwanchioye nigo barenga sobwanchani gatenga ni myake mitanga ni myake 3 iga akali kwemeremo ase skuru gete kolende kubwatakananga nelinga ase skuru mate skuru ne bwata machiko akaba konyoranga umusubati oyo nigo kerengaki ekero abere akogosero no mo deputy akondote y'umusacho umusacho oyo uganyerero mo deputy njiro sako musomera kabisa Frida bikoro buni ebikoro buni ebina bitoko gikeria Frida nyo kubwati michandega asiye kolire mpega aseki okuganyerera na para kero gonjanda gorwegasi inyoranga kero ngwenda nyumba gali goikana ni nchentu ali mechando oikabono mechando lyonsi nyebo koli go chinyumba gali ko mwanje nambo nene ki inga kibono lero kireteiga ngoko gosira motebya yeigu yarebe na nyare bongoseire talirimo tali kabere tali gatatu oikabono li mukige tamukira manyana niki inkie ke moko buna no muruya yo mojando Frida
tubwate chinchera ao onye toisanigeti nemere maso gokora ubwene tukubwate chinchera chiri chiko omuntu oyo nabo okomosera asaba nene baye nabo chinchera ne chinyinge onye kora asemere mokoroche nga inchero ole nkunererwa nene baye rene nabo bane tokusinyuko baikia nayo tamaite no kubaikia igichenjero kubaikia okay lakini amangana koleto mwanchi wache kubaganyerere nchera oi makana ne biranya bitaro nyatako chinyimbo lazima tumsalimie kama nasikiza adia wachanda ndasemere Beda kote banga no ninchenganye ndoje frida koko serepa guti koso ka geita isika nkwani go toko ye kona giteiga koboria mangi kyo wachandira kero Mundo taenda chago kwani batibate ni chago kwani kuri ninje frida tena komochia ngetindi mamochonye abantu abange bamanyire timbu atimangana mangi akabisa wondo mataere chomungwana Neke agere to amenyere ne miake kitambe tari bantu bonsi kero kuri chinse mochinde abandi bako bamatuka abere bamochana babachana kero mondo ena kobwa utango bone kero goyenza kingiri tuche konera ari tuche konera okay jabti metie kero kwa renge school by the way ekera rere tukolera tugukwanira chisembe ati ngwanya rita chinga kichinkwangu akero kwa irire gitabu gichikomaki gwabise gateye go chaka primary gali school choboroso mwalimu manya katenga tindi komaki gitabu gitakabi okerumbere ono manya kwebori gaki ekaba komaki gose na marikari ari makomaki gitabu keri maete nigata tugonya gosominga enchirorabe n'umuntu obwe chogete nabo igo okwebeka buya kere gitabu keri ke kabire maete ngoje keri kyarrakana buya kigima andi gitabu keri na maete nga mwalimu enaroche kubwa bunoroche umwalimu enaroche nga gitabu kage kabete ngechikemenya komenya matuka mange lakini maete kero te gukabe kabo konyoranga no ni kabire go chaki yachwendeke yagota ibo mwalimu ekera akora akorokereria umworo kyoyo nelinga aganiti umworo kyoyo matonya komwebereri nyako matebinga umaketa bweta kabire rero mambi mwana ni gakunarira yona ke konyoranga umworo kinera koranga tigankoreki tigambe ginko murungi yasinchire bweto was it necessary yake rumbereri was it necessary yake rumbereri kor kubona abuna bagwetereria yani agora kinga age chirine gatabu ekyo koboyo kerenta abwara amomochonaro kegerekera ukirumbereri lindo chinga nali yake gotikegima alafu ndo bata by the way abana akonyoro o exchange re gatabu ekenye oire gatabu ekenye kare ruge tawe kenye obe okorire gusino mulimo bwegesongo egari bone page iri entangani orongire gose onyorire gose 0 out of 8 gose 1 out of 8 konyorongo mwana na haro rugo choge otandore page iri entangani aga getabu kyane nkego chaka na 0 dibedese ngwaro chagoro kiwabona abwasi chesko wono maete abundo chinga kunogo sirie oboroso asengencho nigo onyengwata etonyore 0 kwa kebinte biro kombo omokia asengencho maete temateringa ebinto binde no ruchinga no ena matemu omwana abe gakugu achuyalia masakarali atenga age chikunga na gechiku na biology na nyorire 0 nchenyorire 20 achuyalia masakara teri go chenji gose go chenji ekene kelinga nigo kwanyorite 0 yo ko rusiriza 0 ni getetenga kwanyorite 0 teri koro kinga omwana oyo ga at least na bwato gochane ngina nyorera 0 tinde tindore kanenga tindi mwana 0 ono mwana ogwetoma okoro kinga ki ye nabwenere taro konyora 0 either ne gosori na akora either ninche ntasomete otebanga tigandu usiororo tingi ba bono gochaka next ngo koromuki nyore nga at least igento ngwapia kire garikia
Sikulinde nebwenda to moro kyoyo nchenga nantigete nero abega gwene kinga obeire gago ikirania gusokoromukia anyora magisi aliaganeti. Yes. Ere uya kigima metenga aborokyo gwamba tuligeti mambia bono iga aborokya mparoro bagendete konyoro gusegeta emambia bono iga mwalimu Edwards atetenga okolire holiday bono irenire Kenya aha chiskuru tumanyi ngo mwalimu Edwards ngo igora muri chiskuru gose umugirongo chakore bena gachi muchi kyo chete atakwane tia tetenga holiday yae amekuwa out of Kenya sasa undisclosed location. Ogopa hiyo undisclosed location ego toka na kamubagani kale angena sei na Alfredo Tamai undisclosed location na roche kigete kago samba matoka segete. I think na igeta sense meri ya Buganda no anchite koragenda ka holiday ere bya kigima Afrida kikwanyolire libaga lya bene litumeke biya tago twaro mutimo ko ogusi kikwanyolira karusa soka isiko parking bunanje nimbange tinga kiro mwaka ase tobauti ni mwaka uri na cheta sekete mwaka una sangao ase igo nebwendete obugimo buno bwengi tobe tokwego kikigima. Yes kabisa aswende Frida keto nto kumulikira amange nkwe gwetenga omusubate yo no naro nigo bamenyete no mwanchoye omaete umusacha kokoro kinga no manyetenga osigote ndenka ya okulende nka yao no bwenete gwatika besa nkeiga cia lunch otiga chibesa abana baragori gatoke lakini ende umusacha yo niga kira litkale gotika irenga emiyemo na 50 kubatikana no konyora kwaye na kolende ekarago cha marogoba onyora ngenya mero siri ebinde biro siri byakigima kabisa ebinte byansu kigima kolende bono musacha aja konyoranga omuntu musubati na bwato musacha ndo kumwachibesa inkoko mochia sabanta babere 150 kira lituko 150 ngekogora omusacha yo tamaitinga ebiansu nigo bikogorwa ebiansu tata nigo bikogorwa ayonye gwata itukondi no nerima bori tinga ki omusubati yo ngaibona ukari korusia kanyamaka igo gocha kugora kanyamaka kagwere family yonsi eragire igote which means ngeni ibonere tumegete gabo ayanga ki ora enana 150 breakfast neroro lunch neroro sapo manya ko ganyorie enyama otirimukibya nche no musacha ngo machibya tabegete mukaye boronge na nche montonko mocha no musubati asengincho ataligo isanika 150 elia nabo maite okoro musubati kwikarakarete etukenga no muri ase kinyoralia nabo twara egeticha kiao osimeke chinyeni igona kile kigeticha kia yaro ticha ne ngata buate ticha job ne binge to buate tugaka ngoko 150 no 150 no gorege chucho gochaka gutuka talinga kuru 150 umusacha kaendrete ni mirimo na kwa mukwana temo umusacha gaki na rosire ko bera nkanje bieka kanya ko ndengereria yego ngorera kabiasara ngore no incha kabana nyakoniki kinyanya talinga bona uteme kuligenchirere nyororo maite kuno muswati maite umusacha abasaje ngoja bale babwana no kwigorera abasubati babe biasara asingi nchonye musubati taraorokia okogani musekirenga nigo toko bwanga nigo bosena muigorera asengencho atabwatio moyori asieke biasare kolene kero kwa be kolete kerengererie kino bomusubate konya gwekara kalinga umusacha konya gwekara kalinga ngana kwigorera biasara kolene kero kwire shortcut ndochenga abwo abuna mamo chama nene kirango tebiga job na kingo teberia abasacha kera litko gwetro murobeli bwensake onye kwako gende imirimo kera litko ko gwato musubati yogo matebi at the end of the day ya yo musubati one chibesa na chinkonyora nkioro chetogokora bono ngonyoro ngabasacha mbaroro bakwe gimereri chibesa chiaba kwanyoranga
musubati oyo iga taliko guna neribaga agende nonye shopping by the way okonyora ngumusacho nere riritukoliri abere gakonyora chibesa nero gwetere supermarket ochole ibintu biripiga niri nyumba gari tuliko musubati oyo ribaga nere abega koigura ibirenge libya by the way basubati nabantu abangai naende asaga besa kaliaga kyokuba mba maete go budget ria kabesa kali oisa kurigerio mongwano yiga asinaroro batakorete ki because aikera litukotoka bakugontigira 150 tokora change yokoboko igokera litukayo expect from Sunday to Sunday twali esukuma nyumba gali ose cabbage ato kole bolina naki inki musbatire roganete kose kwalente surprise ganki ya lero na nchiti kandete ki kende ga ke wonchorede igwama mota rete kurasomo gako omusubati oyo onyakwe murunganinga obeire gagotirwa murungani yantu atika ndogo itana nyomba squeeze ntu atika ntirwe murungani onyakusaba ngalero maento musubati na twaro ngaini Freda okubuka mabete benga lero nchirangwete kolia kanyama ekyagara retabwa dia appetite yokolia era comfortable nesu kumelia gocho oyo de banga dentro agenda asikete tukalia nyama gete ganza kuri nino basaja abasaja mwete na barumbu bwato abakongo musubati kaje kwana nabono gwekora umutije toywetikire umusubati kara konya gotere nyama abade kwazo uzaja tudombe kera takabwate besa ayeye kwa mubekire ndagere mesa eyo ata itabona aubereri ohangana ngo naruchinye daliro musipati naganitiye ndagete mono gochaka ko ubereri ngitara rusi socks cyane bikoro time baka wako mi konyaro nayo gonde narusi bona ochaka ubuntu busini nyakariyo mana kabororo erinda wage chigutomo bo tunawajua wala ndiko bori ndo change tactics by the way squeeze ndiko bori by the way asindo mwanchu mureneze TV asemambi yabono ningoko mochi asabanta babero umusacha boso musubati nabo usangana intwetera ase enchera mtandai to Facebook Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News mtandao to www.ndizitv.net namba ya SMS nariye 0792182834 All right 92192834 sekondo mwanchu munezi TV mambi yabono niko turato kumulikira boigo amangana majia beteka kwene kiwali tukolikoro niko molemi oyo mukuru wa asensemeria ya gesusu abeteka konyora hasara enene kubatikananga nogo saligwa kwendagera ase umugondo oye oroboti orwo niko robeturu kwa nigwa numusakito wamangana amajia Mildred Mumanyi ndio ndani gando mulemi bwe bimeria wao kurwe emyaka ya maega na alemire ebitunguru abantu bakoiba na alemire chi beetroot abantu bakoiba amatoke abantu bakoira chinkoko kinsa kinde ndora ibe isado jire ingo jigoja nanyora neyemo ndora ngalende napokera abege simba anige starige simba mwanya abantu mugondo bagoja ba damage libagari okoteba baeru chingeni omonda akobuna libagari okwa nabo kamambingi chego cha mugondo nanyore bintu byaito ebisaliri byonsi aso bwenge bago sali nche no morweire nonde isiko ekero bago sali nonde isiko mbago cha basabe endagere saliri yonsi kene nkeyo bago tiga bwone undanya ninde mete jipopi pepi meron chionsi bina obagoja omondo kwanya orotule tariko manyanga matunda ya tu matunda kiaye tariko manyandi ya shiarere tu elio totike nto itabando igoro yetama yo mondo yomo no aso bole mi obongo kora obole mi maite bwa bono igando kutumia tora mariogo na boko nyona na shiarere elio ko marogo mondo mambia cha bwa chingi sa jinde na bongo chingi ni chiko sabuka kabisa lilinda ngare tiko chikwangu tiko jana nyora chiaira emiaka muna yago jimaega chingeni eja togete bara nchego ntagete ko kuanga nyora chingeni eja ile kongo cha kubwati bwakire chingeni cha chiro omondo yago ndenga chingeni ya jarenge bara abukire cha neja ojarenge bono obori mi obwane ne boko mujikondetera na asara tu ninkwere mi asoko le masengenjo abantu ebinde binge bago damage onyo omondo bwato bako ngwe chingeni nje ninde tayare ko musafu umwago mugima atari ko ngana one siringi
yijantige ntware bisi asobora mibwane Egekorwa kyogoichania kegimo mwancho muriria ekero muntai bangete asenka yayo bereka gusimika ebimeria ekero konyoranga umunta kuimukia egetambukiro naende kogenda kubisaria egetambukiro ekebesana engana jogoichania kegima tanga abantu batwara maskani ekero munta endete kwerigeria ekero munta endete gwekarakaria nebwendete tobe tugutwara amaskani gusika ebintu biribya senje Frida onye kuiguru bororo nchige ntona gotebi nkelinga koromokia kumwetani elindo mugwe tali ngochi go salikeli kiaye ekyange maete ekero go koromokia gwet kumwetani elindo go kumu okoromokia umwetani ni gokonyaranga ngwe konyore lakini ekero go sali bintu byaye ochira asara ayenki kwanyora aine mokonga getegogera umuntu okora ibintu bunebyo tobe tokora nonya okonyaranga umuntu itire ngombe yabande esa uri aruchinga yamate yaye ngukamire buya na kero kene nabaranyaranga umuntu yo aruchinga yamateri ngonire chingeni chiri buya ebimeri bya simigete buya kayibugobe abwenerete no nere imukie getambukira ari yakandi mbere nerasimike atware buno lyo ndaberika gutwara go nebikora tukogikeria emambi yabone go nyene chingeni atagite nabari gutarira umungwano uri amatebi yaya ngaire chingeni chira lakini tarige korwa kerebuya asikinyoro askwende boy goto tugata singane ni matenga abana mbara sumutimuko tuna abayibole tugelia abana bayito iga maskani abaya nambara konyoranga bachire barinira amapera abande bayibire barinire ebirango eti bari nkaga ari nakarungo mutinyu yo gatana atatu nari birango eti bikwama konyoranga abana bacobire barinire umutegoro bayibire birango kwarora bamanya ko biyarora tata naibu no muiboli Frida kibaletire birango eti kwajaga kuri taraboli ngibiyaro ose nebinyoro imebaka wajaga nakibigwanza mbikali gwanza Frida koraboli ngibiyaro umanya guteba nkakibigwanza umete no boli by the way abana bako gotengamba iba ate twachigweta umungina getoto tebi tumutwere akatwakore kumutwera otwatanira abuna gwa abana tubwata zebinyoro agini oisa kubwati buya abanyaranga abana bali bachite bagece bane bagasensere migunero bagatubira gwatibire naende kibwate binga abana baomba ibete birangwete abasubati bane bakana buna amarogi mba wanje mwana natanya koiba nonye sukari ku nyumba ekerangu ati na kiara akikoiba abande mesi koiba bale namangana to kugigelia sebinyoro inu abana motutangerete mbambi yabono rero ensi abere bobe ogwa kwe nyimba yemo wenyora sabe igoti ya sike bintu byabande okikwaro riro musi sabo munye no munye nekakulinire genda nyombo koromuki na otebenga kingo bomonene Atawazimike mesi. Nichendi ndagerengia Frida koregwa egwancha yakwandi nomos yawe Frida kingade yobororo tutumi ko borora senchire ndonge kwandi nomosi kingo ki tikankoromoki kingo chakabo monta monene ngocha kuli ndagere wansa kubwe mesi yawe tani tie mesi yes Ere yake yuma manje murigeria katagenda ko gosegeta emambia ya bonega kirto genda ko murikira ya genda ko kwereka soro gongorwa gusini gotoka nde masemo gwikase sub county ya Kenya sababu atani kora sibitago byobolendi babete bagokora gikaro kyabene nabamenye bensemeyo kubatikana no guchika kwa bete gukurwa kurasomora iwense Dr. William Ruto kubatikana no kurubikana kwa bete gokoene kigwana basaiba genzi ase okogorora serikali ya Kenya bamenye bensemeyo mbabete bakorwa ebirengeri byabo nabayigo gukwanera emechando babere bagwetera anene asibaganete serikali ebeke gotegerera ibirero byabo nabayigo gukora amonjero yorobotira sinjira yubikirano Erio gotanga ebikorwa byo goturubania omurembe bwense nigaba bwatani baikirana ase sub county ya Kenya iri kurigia chinjire cyokwenekia omurembe ayanko bwatikana no gochika korwa somurai bwense Dr. William Ruto okwana ni goberera emechanda bakenya bagwetera asibagania gwesokia elioko yesunsura. Leo hii tumekuwa na kikao cha kwanza ya Sub County Multisectoral Coordination and Collaboration Forum on Peace and Security. Hizi forums tumeagizwa na ofisi ya rais tufanye
katika sehemu zote za Kenya kufuatia ile changamoto tuliona hizo miezi zilizopita. Ikaonekana kwamba kuna changamoto wananchi wa Kenya wanapitia kwa ground ambazo zinafaa kukua na forum sawa ya kuleta hizo malilio na maombi ambayo yatatekelezwa na kushughulikiwa na serikali. So tunasema sisi tuko tayari kufanya kazi kwa pamoja. We are working and we want a good working relationship so that we solve the problems that are affecting the common mwananchi on the ground. Ababwatani korwa ase ebitago byobolendi nigo baenekia obotoereru asikolinde bagania okobwaterana korwa ase abananchi ilikoenekia obakolerio bya ase sub-county ya Kenyenya. So far mimi sioni kama kuna tatizo lolote. Mambo yako tu yale kidogo kidogo. Lakini kiusalama generally hatuko mahali pabaya. Tunaendelea vizuri na naomba tu wananchi tushirikiane katika kuleta hali ya usalama sehemu hii ya Kenyenya iwe ya kuridhisha ama ya kudumisha. Watoto mpaka wachungwe, si lazima iwe ni wakati wanarudi shule, hata wakiwa manyumbani watoto ni wachungwe. Abamenyi bensemeyo nigo bagokera egetambukire kyo asikulinda abasaye baboligwa ko babatoereru elie serikali ebeke gukora amonchirerio oboigo nigo abaiboli baboligwa gutatiga abana babo gusalia ebinto chinga kibakwimurunga niko bwatikana no gukonga kubugima. Narikwenda ndingambia mana serikali yetu asogo chako mpango oyo nande ko bwa mono narotebya abana baito banyare ko bako babadebereri yake eri kyagera serikali yanda to kubashughulikira abayibori mo basogotiga abana bagende para banyakonyora mangana makongu awocha koreto bokongu asekenyuru iga abayibori tigatorenda abana baito to batebereri nande to baorokereri nyasaye wekana amanyete to gendere osabere serikali yetu ase sub county yetu ya Kenyenya mbia mona abana baito ba agency ekyagera musareti binto byeito mune bya bayibori baro osiri ekero to korera ngobogimana obokongu nande ntogosari biribike to bwate boigo nigo bairaniria mbia mono asabarai asokwire chinga kichabo gotegerera amagenio ya Bakenya no nyana bo nigo bagokera ebitago byobolendi asokobwatirana na boigo kwenekia omolembe chinga kichonsi Pitu akirembia mono ase banene baitaiga babola boso no hospital na bantu bonsi babo nyanja ole bacho ruwa so umurubiri no konya tokanyete ekiagera anye ntuwa yobwate angabana baitu mbale kona kominyoka chinjira mbia mono ase hospital ito na barai bonsi bali bara ekiagera bakoromukia ekiagera anye ndiribe babwato geta abantu kusalie ebinto angantoliga abanyabiasara baitu bonsi bakenya barenga igo batebiringa mbia mono ase serikali yetu tigatusike abale nokobwa ekiagera okobwanya sawo okobodwa omoneno itobwirira ba yore president yetu bunachete gusiga ebinta korete tigatobibwate na bire byo kubiunga mukono ekiagera oyino morai na yabunoro morai twensi tusikana omolembo ba monaini. Kerubo Frida, Ndizi TV. Mwanjumurulia Ondizi TV ege tambokero ekiyeka tokoranga ababwatani abagocha amo na kumulikira anomono amangana alia abarengete babere bakwanira amangana ayensemo ejo na boigo engane yo ase obwagale boyo kwanira igoro yomorai wensi na boigo enchira kubwatira nako wena takoba egati yabara timatingira kwanira engane kagetenga Gen Z kero babete bagwesokia kurobekana babeire bagotaborora eserikali bona ye serikali turocheberige kwimukige getambukiro akwene kyanga amaganyo y'Abakenya umutegererwa na kiro cyenga babeire bagochaka gusangerera ibirengeryo bamanyenga mechando ki Abakenya bagwetera erinde bagokora mu nchiriro ere buya kigima nengana erabege koreta amunchu na bwo nengana erabege kuinyoro ase miaka yabona ni miaka gochanga ekegoriya Gen Z
Nkia beti utorora serikali. Asa abantu bari bakokora history ngaita se miaka egocha. Bache baboligo the role of Gen Z in the government. Se miaka yeiga. Ere biaka gima ke tokwenda gwika se ward area ibeno. Ni gabamenye korwa sense meri yerigena ime ward yebunge nyali bali chache babete bakogokera egetambukero kyomo MCA Steve Arika asoko baletera obogwenia bwabo samo MCA yo ni gabete gakobwetera na nyegitali ya Oasis asba abanyagitali babete bagwikana na sinseme cyo nabo gokora uburingoria na gosira abamenye benseme yo erinde konyora obugwenia buna enchera yemo yo gwikirania obokoreri bobobwenia angena abantu nigori tukolia lero abamenye bensemo yerigena imeye wadia ibeno banyora obokoreri obo bwabosakorwa asa banyagitali benyagitali ya Oasis. Siku ya leo tuko hapa Regina Market kupatiana huduma ya bure. Kwa huduma zenye tunapatiana kupima pressure, sukari bure, na pia tuko na madaktari hapa wa mifupa mwenye ana treat arthritis na magonjwa yote yenye correlated na mifupa, na pia tuko na daktari wa macho ambaye pia anapatiana huduma ya bure, na pia tuko na general doctor mwenye anaangalia magonjwa yote. Nobo karari boikiranirwa ase okubwaterana na community health promoters abo bakokorera emeremo ase ebinyoro ime elio goikerania obubwenia gochase bali batari kwenyara goika ase chinyagitali. Na siku ya leo hatufanyi peke yetu, tunafanya kwa pamoja na aspect ya community through the community health promoters ambao wana work in line with the Ministry of Health hawa na wametusaidia upande wa mobilization kuhakikisha kwamba wanakijiji wamepata ujumbe kwa free medical camp, na hii si mara ya kwanza tunafanya medical camp on a weekly basis, 2 kwa kila wiki. Tunazunguka kila vijiji tuhakikishe kwamba tumefikia kila mgonjwa ambaye ako kwa manyumba na ameshindwa kufika kwa hospitali. Abamenya abo banyora obubweni obo nigo baorokirie omogokobo ase okonyorera obogwenia angena sebale ngoro kubina keborare gwatorerige na stage sabanyagitari bago Oasis bacha gutorigerera iga baturigereri batupimire pressure batoira mariogo free ntwaka netikende batupimire sukari batupimire amaiso ebirore ngocha byarenge ebirore bono biro bimbi getigocha batotebito togende Oasis batyo gutorigereri mono igo twera ne ngambi jamano ikiagere nyagitari yaito yate chariri bakaga igari isabume twanyorire oborwari totari gotumeka besende yonsi twera ne ngambi jamano nani magenda gotokonya kubwa mano togwene gwetera samaro iraito tobwate ase chinga cheita ase mibere yaito ase chinga kechecho nigo igoba mwakera omo MCA bwenseme yo Steve Arika ngambia mono asoko ene kyango bwenia buno bwa baikereire wone no gaiga ibeno aso muisimi wa Arika kugamba twago kire mono kora abanyagitari baito atopimire amaiso atopimire chipresa ono toroche ngakubweni butore one to tabanga agendre no mutindo yo anyago toche kirende tugweni gutobe pia okona kurwa stage yerige na gaiga nigongwa kerambu ya mono somo MCA ito Steve Arika asokoreta everything mwiye yokorwari werige na gaiga igabanya gitani ngo baika gaiga asese mo yerige na kweresera ba rwari ba baito gaiga abangina bakira asoko bwenigwa kwabosa bahakirembu ya mono omo MCA ito Steve Arika asoko ire getambo kireke kyo koreta abanyagitari bakaga igarisa nguripotelea igitaseni kya Ndizi TV ilitaliane Mildred Tumerelia Ndizi TV getambo kirekia anemono ekeromo MCA betaka kuru gakubwaterana na bamenyi bose enyagitaliria Oasis nako enana obokoreri guchia ase abamenyi bensemo eyone ngana imatenga erabe gekubasira na kubakonya anemono kubwatikana nga nigo konyoranga abantu abange miyorgo ngurwa gusi bakurwa ase chinka chiri ya chitali kwenyara ntamanye ngani kero kwanera ikuringane
ngetambukerekia nonyekero omwe-MC akoreta omurubiri obunuria ase ward yae ande kwanyaranga abantu babeire bagoitabirana nabo igogwesokia ase ogokorerwa oburingori omete abakonyara omwe-MC nabwate emirobiri emiyara kine kera ikira sense merio sabanyagitari bakire kwanyaranga abantu mbali gwesokia bande toguchingira abamenyi bensemeri ase ogwesokia irinde konyora oburingori ane getambukerekia ekarakororanga omwe-MC enyureta abantu bae namaite michando bagwite namete ngamba gutwara chinga kigosi kibesa cyo gwikira nasinya gitari aso gokorera uburingori amamete ngana bo baraburu kibesa cyo kugora mariyogo na kimukire getambukero kwene kyanga abamenyi bensemeyo nkonyara barubugwene wabasa ere buyake gima na abange babere so imimuroberi wonsa kimambi yabono se enchereri mtandao ya Facebook, YouTube na boigo wetera ase chinchera leader nyaboke watching live from Nyansakia Nyamira County. Umusori wegis watching live from Nakuru City. Victor Omondo mienda korwa Nairobi West aigatin komoja gwika alidia teri abuga bomondo na mwachange family batagarapi tole komo buna botambe hadi tamati na Anthony Ragori Fred Nyandieka Musio Makefa Atuya Jared Nyambega Queenie bose Queenie Lucille Suzy amongena wakinami omoralia MC Kudus egatia bange banda tukotumurubiri wensakia asemambi yabono Eric Osoro kurwa kiumbuli tara tanga bwa kirewia Ocharo William awatemanga watching and listening in from Sinsikisi karando chenga Deborah Nyaunga kurwa daraja mbili awatemanga ndani hadi mwisho Embusorenge korobo anchari wa mancha imemorobiro nsakia jiria kerobo imambingia from Manama Baring Kingdom all the way to my home Kisii County Kanyimbo Mwakiage Village na Biboribane Samuel Ongeri na my mom Mariana Ongeri na my husband Ben pamoja na bana baminto Evelyn Rebecca Sylvia babonzi babutwara lituko ligi ya Josephat Omwega password korwa Kyogoro massive good morning Ritunda Green kutoka Karen iko ndani kama kawaida good morning na boigondo chenga Jared Orure Matureti from Nyachichi Secondary no are memorable nsakima bewana ngete ko kiraga wo mancho muligere na batogoso asomo tumukomokeigo kulende toska tonyigerango ira ntrasege keke kerobosio tobitokogoso ya asa magazeti eli tukulere kiranda bengo wetre gazeti ya Daily Nation nje buno mutambi gazeti ya The Standard kulende kera chikuragense emo nenusu ndobetoko monyora omoroke kurwa siskuru ya St Vincent de Paul Omwari abokirana ase studio mambia bono na gosanga naintwe anamono igoro yengana erengete omugiro wa borokia uyobero korali wakoba ewiki egocha tobasa kuswa tobasa konyegera kwena tore asika getari ege tambe Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Asige kabondo enyumo yale gutaguka twayagachire Karenke badomorembe yekoreto wiya ase kenyoro amasikani aba bintu byao bigusikwa kera obosera bwenka nugo kutebania kene nakonyorekana korenga nigoro muwiri obwange to bulimo otagetekene obwanjani bwale gucwereka ntwabolera Pastor Gideon Girokenda bange babatamu kubacana asenga tikuri myaka abakunyomana rero babacane abakumenyomana imyaka 50 etire banyare ko bakomocana bo ibasi chingwana na Girokende ebikoro byabo byakanito uko muchana koroko ngoli mumura nabao teba bagusinga boterere mboli mumura eyenteke nene nkelinga bamuko bacana ekero mwanya olire oro ribaga na bumande mugo chamo mwanya olari chibuli uko bacana ko enka yale kugwa ntwayesira yabeire ensera obuya bwenka enkeria kare buya abumogoko bokobo abantu bakobasika
nandi barombi yamore na bono asa monchirulio yemerubiri ya Ndizi TV Rosa Enkayao na Josephat Amisi tomo chako bwati omoroberio obosera bwenka kera litukoria Jumatano ja kerense ya monenusu wikera chinse bere nenusu tutenenie umuchie gwetani myaka ibiri bono Ndizi TV yakoretere umuruburio bw'umuganone Monjumurelia Ndizi TV kurwasa matuko amaega twabire tokora umuruburio bw'umuganone astobe tugusanga n'abantu ao abonjurelia abana siasa babere bagotwa emegano yabo na bono twachinjirio koboko korende bono umuganone obeire umugano ito gucakira umutienyi oyo tariki 24 tomo cha kudigiriria umuruburio bw'umugano ito kira litukoria Jumamosi chinse 12 cy'amagoroba nera Job Maangi astora gusanga neki sukuru abonchori yabo se ebyombe ao byabere gukora bujyana gusanga n'abarobu erindo kwa emegano yabo ase babete bagucakira wikira ase babere bagwikira. I had no experience of any boarding school. I had never even heard of a boarding school. I just knew it, all of them were days. When at home now, I can do work, I can wash, I can arrange the clothes. The school really big matukumake. Ya chakiteni mwaka 1993. Na wanafunzi watano. Omugano ito. Remember, the principles of success are universal.